Tātou tāpua I le tua. O le alofa mai o le lii o te pese I lava I whaavavau. O te whaelo atu lo ngutu, lo whamaoni I lea tūpulanga ma lea tūpulanga. Wana o whapeane, e ati na e le alofa I whaavavau lava. O le langi lava, e whaatumui nai lo whamaoni. O le a tātou wifo, ma stalo mo le ngang pa ia. Le li e le atua ma lo mātou tamae o le langi. O loto mai lau whanau, mātou te tāpua iatu I lau fio le nei tai ao. Se o mātou whafo iatu lau vi inga, ma vātu le mātou taulanga o le whaftai. Ona o lau alofa ma lau wangri lei. Wa sa mātou momoe le pōna pō sa ngalo ia I mātou lau fio. Ai pe tai wa e whawhangu ma e whaala I mātou I nei tai a whau le mātou tua. Leo mātou wāla watu le tamalo whae. Lingi foia lo nganga pa ia I o mātou lunga. Whatutu muina o mātou loto I le tumu ato toa o lau fio. Ina I mwhai o na mātou tāpo iatu I lau fio. I le nganga ma le whamaoni lava. A nganga pa iae fisoa soa ni mai. Ma tau te ole ma wala watu ala I suafa o Yesu Kariso. Lo mātou alii ma lo mātou whaola. Amene. La tātou vi atu I le pese ua saunia.
a tātou whaitau, ma whanongolongo inisi o whiong pa ia o tātou tua. Tusi whaitau o rene yaso, ma ua mai lea i le evangelia na tusi e Luka, i lona mta upe ono. Luka, i lona mta upe ono, tātou whaitau whia ua wai mai le whai upe ono. Whangata mai le whai upe spul matasi. Evangelia na tusi e Luka, i lona mta upe ono, tātou whaitau whia ua wai mai le whai upe ono. Whangata mai le whai upe spul matasi. Whafonga maia i le whiong pa ia alo tātou tua. O le tasi po i sāpati ua ulu ai o ia i le sunako. Maa o atu. Sa iei le tangata ua ngaselo na 5 taumtau. Au o si la pia e ia lo la tau mana tunat. Ona fetala ia tu lea i le tangata ua ngaselo na 5. I nā tu la ia ma tu mai i tutonu. Ona tu la i lea o ia ua tu mai. Ua sila solo o ia ia la to uma na fetala ia tu lea o ia teia i nā whaaloa ia lo 5 ona whapea i lea o ia ona toi le leia i lea o lona 5 e pei o le tasi ia whamunme mai le tua e ala i le tātou whaitau ma whaadongolongo ia nā whiong pa ia. E tu maua tu pēr ia te ia lona lava vi inga le mamalu ma le pule nei se ia o i le whaavavau. Amene. O le launga i le suafa o le atua le tamā le alo ma le angangsa. Maua le matua o le launga i le tusi sa whaitauina, Luka i lona mta upe ono. Filifilia le whai upe 5, e whai mā tātou matua e whapea. O whetala i atu o ia te ilatou. O le atali i o le tangata, o le ali i lea o le sapati. O whetala i atu o ia te ilatou. O le atali i o le tangata, o le ali i lea o le sapati. Tele mea matautia ma le ofo fongia na whaia i Yesu. Na matua i tangia ai o ia, e o na lava tangata. O nisi o na saunoanga, o na whainga, o na winga, maana ngā yoinga. E fōringa mai na matua mātu ia, i le vaenga tangata lona lava tunu, ma lona nu. Waati li ai o na le talitonu, ma le fia muli ai tangata ia teia. Petai. E le mawhaia le ri, le va ia tu pea, te whaalongo atu pea, i le tele o mea o whale tonu. Matulanga ese i o langa o tangata o lona lava atunu. O lea sa ia, le whaaiti ai lona tau mawhai malosi. Ina ia whaatulanga tonu mea e ao, ona iai. Ma tau mawhai ngā lue malosi, ina ia whaale leia. Ma wha mātango whia ina, le maftanga tangata o lona lava atunu. Ai maise le lato maftanga mo lo lato o tua. Tasi lale nei mea na whoringa mātu ia. Matulanga ese na whaia Yesu. Lea o wha mawina i le evangelia Luka.
ma o lea ua whaavai ai le launga. O le manatu au tu le launga i le nei tai au. Ua peta lai atu o ia ia te ila tou. O ata li o le tangata, o le ali lea o le sapati. Le ali o le sapati. O le manatu au tu le na. Le ali o le sapati. O le tasi le nei o mata upu, o lo fefina wa iai le au fai lotu le lalulangi. Po le atonu le aso e tatau le tapo iai tangata i le tua. Po le sapati, po le sa. Iau tato mauti no le lei. O le sapati. O lo o ilalo tu la fono e se folu. O sau se tangata lana te solia o lona winga e fetongi i maa i oti. O le sapati moni le na i uteia. E sao na mua se api. E fa sao na alu seisi fapo. Sau se ngā ruenga e fa sao na paiai. O lou whaapaia o le sapati, o lou nofo i le pale. O si ngā tauranga ia, o si ngā whiangainga lea le tua malona nuku o Israelu. Maenga mo mua, o Yesu, o la tātou sapati. O Yesu, o la tātou sapati. Ina ua soifua mai Yesu. Sila loa i le sapati a iuteia. O lo o iai le oti. Soi loa e Yesu. O ia o le sapati. O lo o iai le ola. Whaamaro lo i e mamai. Whaatutu tangata oti. Tutuli te moni. Pa mangaloina o tātou sala. O mea ia sa le mawhai le sapati o iutaia o na whai. Pa mei le whai upe whitu o le kusi sa whai tauina. Ua lama ia teia le autusi upu ma le au forsaio. Pe wha malo lo e ia i le sapati. Ina ia o lātou maua. Se mea mōri ai o ia. Ila ua wha malo lo Yesu le tangata mai le sapati. Peo na tātou whaitau iai le vangilia luka e lona tau ono a lona whai upu lea. Ua whetala iatu Yesu ia te ila tau. O te whasili atu ia te o tau. Pe ta tau ea i le sapati o na anga le lei. Pe anga le anga. Po le whaola. Po le oti. E le suapa ua tu ina mai. O lea ua fio mai Yesu. Pa mai Yesu. O te whaamalo lo i e o mai. Whaamalo lo tātou mai. A se tasi e tali tonu ma whātua tua i lona tuapa. O lona taunu unga o leola e whaamamau. Heta lai Yesu. O te loto i le alofa. Ai le o le tauranga. Le alona winga. E seli o na mūlau tauranga. Pe a e anga le lei se tasi o lo fia mana o mia lau soaswani. Lai lolo sau le lotu. Ai le o iai lo loto. Pa mai le tuspa ia. O tau langa whapena e fia iai le tua. Lau whafongai le nei tai ao. O le a le tapua inga. Le asolo e tapua iai le tua. Whamaoni iai.
e tāua ia i utaia lo lātou sapati o le aso fetu. A o tersiano o whaolaina e tāua i Yesu. O le lātou sapati e mālolo ai o lātou nganga. Fetalai Yesu o le nei, o le atali o le tangata. O le ali ia o le sapati. O le fisili. O fia mālolo lo nganga. O le tali, talia Yesu o le sapati. Amen. O le atato wifo mstalo i le tua. Le li ie le tua lo mātou tamae o i le langi. O pūnu no watu lau o tunu. Te o mātou whafo i atu lau vi inga ma watu le mātou taulanga o le whaftai. Mātou te whaftai atu le mātou tua i lau fio. Ono o lau tau singa ia i mātou. Aso ua mawai. Se i o mai lava i le nei tai ao le mātou tua. Whaftai lo wanga le lei ma lo lofa. Whaftai le nei tai ao le sulu mai o lo la. Whamalam la mai le lo langi o lo mātou unu no fwai. A le whai longa leo lo pa ia. O lo mamalu ma lo silsili ese. Le tua o mātou whaftai atu wa o lo manuia lo watu nuku o Samoa. E ui lava i na tele o mea i mātou te māwhau whaumua. Se vesia iai, ai mātou te teretonu e te leo tu la fo i na lava i mātou la mātou tua. Leo o mātou whaftai e tuai i la wasio. Mātou whaftai le tua. Ono o le tamau a inga i le tino. O lo mātou maua pēa e tausia i lo mātou ola. Mea ai o mātou ai ai. O vai o mātou whengu ai, o tupe malava lava o mātou whaonga ina le tua mātou te leo mātou tiva i se mea tasi. Whaftai i lau tau singa, ina i o mātou ta maa, ma ti nā mātou tua o lo watunu. Mātou whaftai le tua o no lau tala lei, tala lei nai mātou. Whaftai o mātou mātua. Whaftai o mātou whaise au. Mātou whaftai o mātou whaia onga. O mātou wō sa o ina i mātou le tala i lau fio. Le nei o mātou wola manuia ai lo mātou tua. Mātou whaftai o no missionary. O i lātou o ena ka lia ina lo whina ngalo ma lau tala le lei. Lea o manuia ai lo mātou pele o Samoa. Ia tua o mātou whaftai o na o tuspa ia. O lo mātou whaitau i pēr mā o inai mātou yala e ao na mātou sawa vali ai. Mātou whaftai. O na o lau upu e wholofola ina pēr e lau au whainga ruenga i lea aso sā ma lea aso sā. Mātou te whalongo longo iai. Maua i pēr mātou. O lau alofa ma lau wanga li leilo mātou tua. Whaftai e leise tala pale o mātou whalongo iai le nei tai ao na o le leo le alanga o le fifia. E ui lava i na o mai le oti ia i mātou, pe te iani alo mātou tua. E te wha mawhan whana ina i mātou, te le tu lako i na lava i mātou. Mātou whaftai o na o mea lofa tele o fua ina i au kalesia. I la tau lo ta ia e kalesia kirisia no uma wati la e tonu o la mātou o tunu. Mātou whaftai le tua i me uma wa e samia. Sisili le mātou whaftai o no lo walo pele o Jesu Keriso. O lea na tongi o leina i mātou, ia mātou o sara. Na maliu whale wa au lunga o le satauro. E ta ina to soi fua manu malo lea o mātou wola i nei lo mātou. Mātou te watu i o luma lo mātou tua ma le tusai ma lo le pa ia o lau fio. A wā i mātou o tangata ang sala. Leo mātou wala au le tua.
se e lofa ma e fa ma mai ya mātou sala e liu walo mai o fonga lo mātou tua au vāna au watu lo watunu o se i mātou i mea uma o mātou whai le tua o mātou vala au o se i mātou uma i le vāwhenga iaio i mātou ma o mātou matua le vāwhenga iaio i mātou ma o mātou uso matua whawhine le vāwhenga iaio i mātou ma mātou whanau le vāwhenga iaio i mātou ma o mātou uso a tangata le tua whamangalo i mātou o mātou tua ina le leanga inisi a o mātou le manatua ne lava ia i mātou ma o mātou fo i sotu nā foti le o mātou vale au le tua i e lofa ma whamangalo mai i mātou whamangalo i mātou le vāwhenga iai ma lau fio mua le pupu o mātou loto i mea mātou te mane na o iai ai ngalo lava o le mātou whafo i atu lo vi inga i le aso ma le aso whamangalo i mātou le mātou le te talo so atu i lau fio whamangalo i mātou le whaitau so o iau tu spaia le tua o mātou talo i e lofa ma whamangalo lo atunu o Samoa o whai lo mātou poto au mātou le pesili atu i lau fio ina ia sao matonu mea uma mātou te whaia o mātou whamoe moe lo mātou poto mo le mātou o tamai lo mātou malosi lo mātou tua pita iane o lau fio lava e whatonu tonu mai mātou e ala i le mana so mai o lo nganga pai leo mātou ki talo le tua i e lofa ma e whamangalo mai mātou. O mātou o atu lava i luma o lava fio lo mātou tua. Talo sia o mātou. Lo mātou o tunu pele o Samoa. Le e lofa ma e whamenuia i lo mātou o tunu. Whamenuia i ona tatai. Le e lofa ma whamenuia i le ao le malong. La wo ona pali mia o e to fia e ta i matanga wenga ta la to wa ave ye le fa mo e au ma ye le to fa poto ma tu talo le tua ye lo fa so swani ye la to so swani ta yo e kalesia e ale ola fa le nganga lo wa tu no lo ma tu tua yo la to mo le on sa ye la ngai na lo na ngalo ne yo mātou loa ma sāwa wali ai. Mātou wala au fo i le tua. Tui nā tu i lumo o lau fio na yo mātou mātua. Ta māmati nā ua loa lo lātou soifua pula la ngoto. Whāliu le lao lo lātou soifua. Ye lofa mai whamanuia iai lātou. O le ngā li i ma whaipule, whale tua matausi o sawao ma sao tamai kai lo mātou tua. Ye lofa ma e whamanuia ia i lato. Whamanuia ia mātou whanau lo mātou tua. Lo lātou tupu ai. Nei o lātou loa ma muri tai i o wala e ale le whasinonga matua. Le o mātou wala au le tua. Ye lofa ma e whamanuia mai i mātou. Mātou mana tua i le mātou talo e lo whātau toria i whale mai ma ainga lango ma lula o fio i o lātou totonga ti ngā e o lo fia maua lau so swani lo mātou tua e o lo fia ai e lofa ma whanga ia i lato e o le ai ni mea no nofo ai le tua mātou wala au le e tausi ia i lato e tua mātou wala au le mātou whainga malanga i le nei tausanga. Ie lofa so ni mai. Taita ina pēa i mātou le mana o lau fio. So soani i e kalesia kerisia na oma. E wāti na e ale ola o lau whanau. Na i so ni atu ia i lātou. Na i o lātou loa. Lātou sila fia o lo soi fua lau fio le me le ola ai i mātou. Le tua o mātou talo. Te le mea o mātou fiole atua ia o le o upu o le tangata. Le tua o mātou talo e fua i e tu sa o lau masanjo le alo. La upu sa o mātou tau tala iai, i e lofa ma wha matala i o mātou loto, winga ma lo loto au fiong pa ia.
o mātou tāloia. Tui nā tu luma o lau fiu e whaia pe iai lo fina ngai. Ai o lea mātou ku ua. Ai a tu mai lunga ia e mātou ma lau whanau le langi a toa. Le lofa tu noa o lau fiu le tua lo mātou tamaa. Le lofa titi le esa Yesu Keriso lo mātou o lii ma lo mātou whaola. A toa ma le mātou maftanga ma le nganga o whamanuianga o malava. Nei, se iau o i le whaavavau lava. Amen.